Entong seneng deh, kaligrafinya Entong laku semua. Alhamdulillah, Ipe juga seneng kok. Iya. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh, waduh. Ada sama mentang. Oke, lu Tong kayaknya. Kelihatannya mantep ya, jalan-jalan berdua gitu. Hah, di tengah-tengah sore yang adem ayem. Hah, pacaran nih. Ayo datang mau laporan. Limlin. Salim kutu kupu. Kentut empok emang enak. Tut pok mangri. Kentut empok emang gurih. Iya, Tong. Pas banget, Tong. Kita kemarin ini mau laporan. Ini, Tong, hasilnya. Jelasin. Gini, Tong. Ini mengenai bisnis kita yang sekarang ini kita jalani, Tong. Di 3P itu kan. Betul. Cuma yang dipesan kebanyakan dari klub. Iya, tenang aja. Nanti Entong bikin kok. Nih duitnya nih. Ada 8,5 juta. Ini mah enak aja lu. Nih Tong duitnya, Tong. Ada 8,5 miliar. Bang, maronya. Kagak usah, kagak usah. Gak usah. Kasih Tong ya. Ya kasih Tong. Rezeki kita. Oke, Tong. Pamit. Assalamualaikum. Salam. Bos, Sintong tuh emang bener-bener hebat ya. Coba deh bos bayangin. Gara-gara Sintong jadi banyak duit. Kalau gitu caranya terus Sintong bakalan bisa cepet. Denger. Emangnya lu kagak tahu si bos lagi marah sama siapa? Sama Sintong lo nggak? Udah, lo tenang aja deh. Gue punya ide nih. Bagaimana kalau kita bikin kaligrafi kayak Sintong? Tapi bahannya tuh jangan bahan-bahan bekas. Kita pakai bahan-bahan baru. Baru beli dari toko. Emangnya si Entong. Kita kagak boleh kalah sama Sintong. Sama-sama makan nasi, iya nggak? Nanti kita beli bos di toko Tio Jaya. Cemong. Emang cemong ya? Tangan lo. Tangan. Pakai yang cemong. Teh, mama ke kita ini cemong-cemong. Abis ini bikin kaligrafi-kaligrafi nih. Tapi kagak bisa-bisa mama ke. Mungkin aja kalau dibantu sama pemandu seperti mama ke bisa kali. Iya, jadinya keren gitu mama ke. Perintah orang tua ya. Kurang ajar kamu jadi bocah. Tapi dalam hasilnya mama kayak pikir ya, babar belas loh, langkah pakai senine kowe ya, Met. Emang mama kayak si bos itu kagak punya, tapi si bos itu punya banyak bakat. Salah satunya bakat makan, makanya gembul. Bos, kalau saya saran aja sih, mendingan kita rampas aja tuh pensil ajaib Sintong. Kan kalau gambar jadi bagus, bos. Nah, tapi kayaknya saran lo yang atuh ini bagus, Din. Wah. Ya. Kalah mutunya, Din. Ya udah, gimana kalau kita sekarang tinggalin aja nih kerjaan kita. Terus kita cari Sintong. Ya wis, kayak promosiin warga-warga. Mama kayak jualin kayak gue ya. Ya, mama kayak tenang aja. Kita tinggal menjual Memet yang meraup untung. Udah buruan tinggalin. Iya, yus, mama kayak beli disit ya. Entong seneng deh. Kaligrafinya Entong laku semua. Alhamdulillah, Ipe juga seneng kok. Iya. Waduh. Ada mentang. Oke lu Tong kayaknya. Kelihatannya mantep ya, jalan-jalan berdua gitu. Hah, di tengah-tengah sore yang adem ayem. Hah, pacaran nih. Lu kagak takut dibohongin Tong? Hah? Nanti lu dimarahin mak lo lagi. Lu denger ya. Udah yuk, daripada dia balik. Kita ikut-ikut berbuat kebaikan, ya, berbuat kebajikan bersama, bukan ikut-ikutan dalam hal yang merugikan orang atau berbuat yang nggak baik. Paham? Bos, apa tuh? Bikin kaligrafi. Boleh kagak? Enggak. Siti, dengerin nih, lu jangan cuma bisa ikut-ikutannya doang. Entong bikin kaligrafi, lu bikin kaligrafi. Si Memet ngejailin si Entong, lu ikut-ikutan ngejailin si Entong. Lu mesti punya pendirian sebagai muslimah, harus tahu mana yang baik, mana yang buruk. Udah deh, gua kempesin lu baru tahu lu. Jangan deh, takut kempes. Iya. Hari ini aja lu masih jahil. Dengerin nih ya. Jadi yang namanya Al-Quran itu bukan hanya untuk dijadiin pajangan. Ya, kita kudu bisa memahami isi Al-Quran itu. Kita mengerti, syukur-syukur kita bisa ngamalin dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya udah, kalau semuanya udah paham, kita lanjutin pengajian hari ini. Jangan lupa sebelumnya kita membaca surat Al-Fatihah dulu. Kering. Ya, kering. Pulang aja ya. Kamu pergi, buru-buru sih lo. Lah, gue punya kabar buruk sama kabar baik. Mau yang mana duluan? Buruknya, lo minta duluan kan? Iya. Kabar buruknya, mulai besok lo kagak bakalan bisa jualan lagi. Dagangan lo kagak bakalan laku. Nah, soalnya lo bakalan dapet pesaing baru. Iya, Tong. Lo bakalan bangkrut 100%. Betul. Siapa? Ini. Siapa saingannya, Tong? Tenang aja. Saingannya tuh gue ntar. Terus kabar baiknya? Kabar baiknya gue bakalan merambah ke internasional. Dan bakalan ngedapetin banyak duit. Lo bakalan tetap jadi miskin. Met. aja kantongnya buruk-buruk juga. Tapi ada baiknya lo bisa jualan bareng Entong deh. Gue jualan sama lo. Lo kan bikin sial, iya nggak? Lo denger, gue ini udah dipesan sama sebuah toko. Udah diminta. Jadi bukan toko besi. Iya, bener. Cup, ngomongin gue ketahuan bohongnya nih. Gue udah dipesan sama toko mau apa kayak namanya mau toko salah. Oh, toko Dirjaya, men. Itu sih aneh-aneh aja. Lagian juga mau toko apa gue kagak peduli. Yang penting gue bakalan untung. Terus satu lagi nih. Aduh. Ekor gue mesti digesek-gesek biar muncul. Aduh. Lagi. Aduh, Pak.